Williamson sangma G.G. Sewell B.B. Lingdo Basa Kathar la pen ke John Kathar la alang litum he hui helo la mahang petek la pen lal denga alang litum antalo la John Manliana po atum antadu alang litum ben si amhang petek lo la 1961 aningkan la pen la prang pen Hill leaders atum an chelang pet si Hill State nangji chelang pet inglong ke do arat atum pan an akaprek a state nangji pusi ke hang do aprang benta la si ha 19 parukri sit kebra phokebra plian ingkan pensi ha tura pensi la so akam ke cheng la pen joai pen la son la si labangso penajok ilitum autonomous state 1969 aningkan ilitum longdun lok lo karbiang long da longdun lok lo la pen NC Hills da longdun lok lo muthe hala Hill State Karbiang Long la pen NC Hills pen a Hill State a leader atum pan anke Karbia rat atum la pen Dimasa rat atum alang litum pan support pedet penajok chekroy dun dedet penajok election along perem det titi la penajok alang litum autonomous state one det lo sita democracy aron pen Hill State ba autonomous Hill State ilitum pan nang pinodak la si 1969 aningkan la election pen ke haya tum pan arjulo government of India Indira Gandhi ke hai si arjulo nang tum meeting dora resolution enot pulo nangji manang neman negenai pilo sita pulo amat ilitum election pen ke hai atum al asongja tum ake hai CS teron ake hai soy terang ake hai Dhoniram Rongpi ake hai ki koi Joy Singh Doloi la pen ke ake hai Joy Bodro Hakjar alang litum an chelang si meeting dolo dak council hall along la pen council hall long meeting do si thang pho arni pharukri sirkebra troxy cap aningkan alang litum nitum apan hemprek nang ne pusi alang litum resolution en lo la pen aporsi Indira Gandhi ilitum panang ki pitang a Hill State a autonomous state ke chepon thunang kok lo aning oi sita chepon thunang kok lo la phisi ilitum Hill State ke hang atum aning duk pik si gari hum thom hire si ha tura dam thulo captain sang ma phan ka che tong dam ji aphan netum aphan election ke haya atum le warchor sita netum ke nang vekji Hill State ke pusi alang litum ha dak dam thulo la pen Captain Sangma Indira Gandhi penching vai tu si ilitum aphan mo phike nang tum ta non ke luha ka posi nang tum thek thedet lo la si warchor lo Hill State ta mo nang tum chini lo te nang tum ta Hill State ba separate hemprek nang ji po nang tum hang ji la potsi mo phi nang tum phan nang ki pim ke joy ke ji aphan pusi article 244A constitution along bidun kok lo la si article 244A ta la APHLC atum si one det lo la si la bangso APHLC pen apot si aprange hala bangso APHLC abangke Khasi Hills Garo Hills pen ke pavedet lo setan nilitum Karbiang Long ke pavedet nang ji pu ke pudun delang la apot si non pining aningkan chu arkoi ingkoi rei siarni pining aningkan ilitum dak APHLC All Party Hill Leaders Conference pu ako sing to that lo la pen a joksi pini pen nilitum la aprang ilitum pan hemprek ke wan atum pan la pen article 244A ke wan atum pan nilitum ka chike mo la pen anong ape the thu yak a program deng si pini la dak bapuram singnar ake hai a thirialong asama dhialong nilitum dak wang lo cemetery long la pen asopo alangli Hilson Reverend Hilson Singnat alangli hello alangli men Hilson pu ko pia pot sige pu athema ilitum Hill State hang lo long da long lok lo war phit lo la pot si bang sin nang war pi phit lo nilitum ke wan lo bang nang war pi phit lo la pot si aning oi si alangli aning che khangun esi asupo kleng sia fan hill amen ir kok lo la si Hilson Reverend Hilson Singnat alangli la hello alam penapen nilitum pinita dolang along ka prek na nitum dam jelang hala ajaha katum ke son cemetery awedat kedi alang litum mahan ke ahem si dam nang kokpo alang litum ba photo along si nilitum claim nang kokpo hala tum bangke
la pen ke pen nap pen ke ni litum ha deitor rongbonghat haladak raidang ingti asamadhi do la pen joysing tokbi athiri do la pen ke moniram lang ni la pen ke thengklong rong pi mojadar alang litum athiri do alang litum la hill state ke hang along chipi duk dun pik lo la pen duk ta duk pik lo alang litum thengklong rong pi phan ke amojadar amen penta mojadar penta than pet lo la pen moniram lang ni apiso hey phan ke sakori penta than pi pet lo la son civil lo la pen ke joysing tok bi phanta la son si akam pa pijut ikok lo alang li ke agriculture department si kam claim joysing tok bi ke joysing tok bi ke la non ilitum IMSC Richard tok bi aphu ake hai lo la hello তো দেখে তো পাবো